Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 10, kaji 25 kaw na 37 hta na rai nga ai. Dai Madu na a Karai Kasang hpe na a kraw lawang mahkra hte, na a myit masin mahkra hte, na a n-gun lagaw mahkra hte, na a myit mang mahkra hte, nang tsawra lu na ndai. Na a htingbu wa hpe mung, na a hkum hte maren tsawra lu na ndai, nga ai, ngu nna htan wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na kabu gara shiga hta e, Madu Yesu anhte hpe tsun shadum nga ai gaw, anhte marai hkum shagu gaw, tinang a hkum hpe grai manu shadan, tsawra chye ni hkrai sha rai nga ga ai, n rai a ni? Shing rai, Madu a hkumhkrang hpe hkam kaja hkra, lam amyu myu ladat shaw let, htinghkang gawn lajang, sadi chye ni hkrai sha rai nga ga ai. Shing rai, Madu a makau grup yin kaw nga nga ai manaw manang ni, tinang hte ni htep ai ni yawng hpe mung, Madu a myit masin mahkra hte Madu hkum hpe tsawra manu shadan ai zawn, kaga wa hpe mung tsawra manu shadan daw jau lu hkra gaw, Karai Kasang kaw n-gun atsam hpyi la let, shakut sa nga ga law.